twavuga umusaraba ariko hari abantu bawitiranya rimwe narabyumvise bivanye n'aho twakuriye n'imyizerere yaho. Abantu bitiranya umusaraba bavuze gukora umusaraba wawe bakumva ni indwara zawo, bakumva ni ubukene bwawo, bakumva si ibinyamuryango bibi by'iwabo, bakumva ni ibyo bategerezwa kwihanganira bakabyamana aho yahesibye. Kwikorera umusaraba wa Yesu si ibyo ahubwo nibyo yaje kugukiza, ibyo ahubwo nibyo umusaraba wa Yesu gutabara. Rero siyo kushindiria ngo wamane inzara, siyo kushindiria ngo wamane indwara, ibyo ahubwo biture ku musaraba wa Yesu abigutabara. Amen. Bahagutse umusaraba wa Yesu ni igakiro ujya mubabaro ni kujya kwihangana, biza kugusaba kugira uve mu cyaha, biza kugusaba kugira ngo ushoboze abandi kuva mu byaha, biza kugusaba kugira ngo weshe icubahiro izina ry'Imana. Ni kajya kababaro utegerezwa kwemera, nujya munezero wiyima, ni zizijya nkumbu wiyaka urukumbura umuntu kaziyaka kuko uzi yuko uwo muntu atakiri uwo gukumburwa ubitewe no kubaha Imana. Haleluya, amen. Sugutuna bugatondera kwese yaje kudukura mu byo Satani yakoze, ntitwobyigumizamo rero, ahubwo nizo ngwano zose tugira kugira ngo dutsinde ibikorwa bya Satani, nizo ngwano zose tugira kugira ngo dusambure amasezerano mabi ari ku buzima bwacu, nizo ngwano zose tugira kugira ngo dukureho ibintu bibi yashize wa mugwanizi mu buzima bwacu. Emera rero umusaraba wa Yesu imbere niwaheza iyo ngwano uzobona ko hari ibitsibo. Kandi tubirindiriye mu ijuru gusa, tungali hapa Mungu anatenda mema yake. Tukiri hano Imana irakora ibyera bihambaye byayo. Amen. Imana ishimwe rwose, Imana ishimwe hejuru. Ako kantu nari numva tutosenga mega nk'akavutse birakomeye cyane kandi n'ibintu by'agaciro. Amen. Rero tubwiwe ngo twemere twikorere umusaraba wacu, hanyuma hari imbere hariho siko novuga ibitsibo, ariko hariho ibyo twashyizwe imbere nyine, hariho umunezero twashyizwe imbere. Nibutse agakuru bahora bavuga, ariko n'agakuru ngo abantu bari baragendana na Yesu, hanyuma umunsi wese acabwira ngo tora ibuye, Mose atora ibuye kandi rinini rishoboka. Hariho rero bashatse kwiyorohereza, bavuga ati je nshoboye iri kazima yavuze ngo ibyo nshoboye, ngo hanyuma baragenda bashitse ahantu inzara yabamaze. Yesu acabwira ati tora ya mabuye. Ayo mabuye uko umwe wese yaritoye ngo aca yahindura ngo kati n'agakuru n'abakwiye. Ni kuvuga uwatwaye akabuye gato yarose umukate muto, watoye runini uca mubyumva. Ahandi naho nabonye bagize agacapo abantu bikoreye umusaraba, maze rero habamo indyarya. Uwo musaraba zahawe zibaze zikazimukira umusaraba, reka ngabanye, agatora umusumeri akagabanya, aca asigarana umusaraba mugabo muto. Ibyo byose ni ukugavurira mu mpisho ukugororoka kw'Imana, kugavurira mu mpisho ukugororoka kw'Imana. Uko bari kugororoka ntaba ari kugororoka, aho bari kugeza ntihaba ari kugeza, hanyuma byose bigaca byitwa ko ugororotse. Ntibagiye baca bashikira rero uruzi, kuko uruzi bahura barupimanye n'umusaraba bafise, niwo bategerezwa gutambikako bagaca
bagaca baca bugu. Abawugabanije baheze hakuno, uwawuretse wose yararonse akaryo k'urugendo rw'umwe wese yaja mu kirago wiwe, kandi kila muntu na muzigo wake. Iryo ni ijambo ry'Imana, si ya ndirimbo. Iryo ni ijambo ry'Imana, biranditse. Umuntu wese azokwikorerera uwiwe mutwaro. Nandi naho mu ijambo ry'Imana murumva ko narivuze abo bagabanije umusaraba bigaca byumva ingene byabagendeye. Umuntu yitwa Samusoni yahuye n'intare, ari kumwe na se bengana nyina. Ahuye n'iyo ntare aragenda aragwana nayo, arimira arahangana nayo, arayitsinda. Imana imuha inkomezi, arayinesha. Umunyuma bahaciye aca yumvira kuja kuhaca n'ubundi, kuraba hahandi yatacagi ipfu c'intare. Baca asanga yumye, iruma neza, mugabo ngo haca hiremamwo ubuki. Ibintu inzuki ziza gushiramo ubuki. Arahaga aca hakura umugani ngo mu mugi havuyemo ibisoso, ngo kandi mu nyenkomezi havuyemo ivyo kurya. Ndakwifurije kwemera guhangana n'ivyo Imana yarinze yemera yuko biba ibiva mu buzima bwawe, niwemere bive mu buzima bwawe. Haleluya. Umusozi Yesu agusaba kurira, niwemere uwurire. Imana yacu irazi gukura mu muryi ibisosa no mu nyenkomezi ivyo kurya. Yesu abakomeze. Mana yanje sinifuza gutaha uko naje, ngirira ubuntu sakazaho urukundo. Muri wewe zikwayo nzaruhukira iteka, imiruho y'isi imisozi nurira. Ndaje mu bwiza bwawe, ndaje ungirire neza.